chicas, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Oh, otra vez tengo hambre. Amigos, como ustedes ya pudieron haber visto por el título del video, mi inspiración para el look de hoy fue que he estado, bueno, han habido más bien, unos días muy nublados, por lo menos aquí en Guadalajara ha llovido horrible y ha estado muy nubladito, entonces ese es como mi mood de hoy. Y aparte también me inspiró un look que hace poquito hizo Kathleen Lights, que no sé si ya les había dicho, pero es de las vloggers, que, o sea, de beauty vloggers, que más me gusta ver ahorita. De verdad, si no la han visto, vayan a ver su canal. Me encanta, se me hace súper real, súper auténtica. Me fascina todo lo que hace. Y un look que hizo hace poquito me inspiró para hacer este. Entonces, vamos a comenzar. Y no sé si ya les había dicho, pero yo odio hacer esto, pero me vi en la necesidad de hacerlo porque... Ok, lo que odio es usar múltiples paletas porque siento que le quita muchísima facilidad de recrear los looks a ustedes. Siento, o sea, porque no es como que en una paleta ya está completo o como que puedas tener una paleta parecida con los mismos tonos. Como que siento que le mete mucha más dificultad. Pero espero que tengan sombritas o sombritas parecidas, sombritas iguales si es que tienen las mismas paletas. O si quieren cambiarle los colores, pues obviamente también están en todo su derecho, bro. De hecho, si tampoco lo quieren recrear, pues... Pero, ok, hoy voy a usar tres paletas diferentes y ahora sí voy a usar las paletas que les dije que tengo. Voy a usar mi Morphe 25L, mi Urban Decay Born to Run. Y esta paleta casi no la uso porque realmente la mayoría de las sombras me decepcionan. Pero voy a usar mi paleta Rocking Rebel de MAC porque justo de las sombras que no me decepcionan son esta plateada de aquí y esta azul de aquí. Y vamos a usar la plateadita. Literal son las únicas dos sombras que valen la pena esta paleta y por el precio, I do not recommend it. Pero es la única sombra plateada que tengo, entonces vamos a comenzar ahora sí. Y realmente no hago nada plateado, por eso no tengo paletas con sombras plateadas. Como que siento que no es como mi color de preferencia, soy como mucho más de dorados. Pero está bien porque hay gente a la que le gusta mucho el plateado y no tengo nada en contra de él, solamente como que mi corazón se inclina más a lo dorado. Pero también me gustan las cosas, o sea, bueno, de que las cositas plateadas, accesorios y así. Entonces, ¿por qué no darle una chance de repente a las sombras plateadas? Ya tengo mi eyeshadow primer potion listo en mis ojitos y mi base también lista por si, obviamente, pero por si no lo habían notado. Y ahora sí, comencemos. Lo primero que voy a hacer es de mi 25L de Morphe usar Art, que es esta color mentita de aquí. Y esa sombra la vamos a poner solo en el primer tercio de nuestro ojo y en el último tercio de nuestro ojo. O sea, en el ángulo interior y en el ángulo exterior. Porque va a ser como un tipo halo eye, no exactamente un halo eye, pero en medio vamos a dejarlo plateado. Entonces comencemos con Art en esas dos partes. Listo, ahí están los dos ángulos, los dos puntos donde pusimos Art. Y vamos a pasar a Born to Run y vamos a poner esta sombra de aquí que se llama Blue Sky. Ah, Big Sky, perdonen. Y la voy a poner justo donde pusimos Art, pero por abajo de la cuenca y más hacia donde vamos a ponerlo plateado. O sea, vamos a dejar la parte de arribita libre, arriba de la cuenca, para que sea como Art, nuestra transición. Y que abajo esté Big Sky. De todos modos, es como casi el mismo color, solo que brillosito, entonces va a quedar como si fueran iguales, pero de diferente textura, ¿saben? O terminado. Y sin poner más de Big Sky en la brocha, solo voy a tratar como de difuminar la transición entre Art y Big Sky. Y ahora pasamos a Rocking Rebel y voy a usar la sombra plateada de aquí, como gris plateadoso. Que la verdad no me acuerdo cómo se llama porque tiré el papelito, el plastiquito protector que siempre tiro y ahí venían los nombres. Pero la voy a tomar con mi dedo
y vamos a ponerla justo en el centro donde no teníamos ninguna sombra. La voy a concentrar más en la parte de abajo y con otro dedo que no tenga nada de sombra voy a subir hasta llegar a donde están los límites de art. Hasta donde llegó art, no sé por qué quiero meter palabras fancies, límites. Y así queda como difuminadito, deslavadito, súper cool. Oigan, me gusta. Y es un look súper fácil, ya vamos terminándolo. Me gustó muchísimo, es algo súper diferente a lo que hago siempre. Pero bueno, continuamos con la línea inferior de las pestañas. Así es, tan rápido ya vamos en la línea inferior de las pestañas. Y tengo un debate entre si poner en la línea inferior art o poner la sombra plateada, pero creo que me voy a volver loca y voy a poner la sombra plateada de Rocking Rebel para que sea como un look súper, súper, súper icy, no sé, como frío, ¿saben? Ay, no sé. Y pues como andamos inspirándonos en el clima nublado, pues ¿por qué no? Voy a poner la sombra plateada en toda mi línea inferior. Me encantó, me encantó. Wow. Y no voy a hacer un cat eye hoy, lo quiero dejar solo con mis pestañas que luzcan, que están creciendo un poquito, entonces para no quitarles protagonismo no voy a hacer un cat eye, pero para enmarcar mi ojo sí voy a poner mi lápiz negro de Lure en el tono True Black en mi línea de agua. Muy bien amigos, entonces ahora lo que voy a hacer es mi otro ojo fuera de cámara y también enchinar mis pestañas y todo ese merquetengue y vuelvo para terminar todo el look. Otra vez bajé a comer. Pero creo que también ha sido de mis looks favoritos, más porque son cosas que no hago siempre. O sea, bueno, colores que realmente no pongo mucho. O sea, aunque me encanta art, o sea, como los colores mentita y así, realmente tampoco los uso tanto, según yo. Y plateados, ni se diga. O sea, realmente yo creo que 2 veces al año hasta más o menos pongo plateado. Pero me encantó, amigos. Y se me hace que sí, hace como está todo muy clarito en el párpado, siento que las pestañas se ven súper poderosas. Pero bueno, vamos a seguir. Voy a poner mi blush marca Italia en el tono Barbie Pink. Y voy a poner mi Mega Glow Highlighting Powder de Wet n Wild en el tono Precious Petals. Y tenía pensado poner en mis labios un combo de cosas rositas. Pero creo que ahorita se me antoja otra vez una boquita nude. Entonces lo que voy a hacer es que voy a usar mi labial líquido mate Retro Matte Liquid Lip Color Lady Be Good de MAC. Y encima voy a poner mi Honey Love, que es este labial de MAC que también es super nude. Listo, puse Honey Love solo en el centro de mi boca para que se vea como que la intención de que está más como infladita. Y amigos, hemos terminado el look del día de hoy. Amigos, me encantó probar cosas nuevas con ustedes y estoy muy feliz. Se me hace que se ve padrísimo, o sea, de que la línea de abajo enmarcando el ojo y arriba de que el puro pestañón, se me hace que se ve súper bonito. Y sí, qué bueno, estoy súper feliz de que cambié a boca nude porque siento que ya como que azulito con rosita, no sé, como que se iba a salir del mood en el que estoy. Entonces, me encantó. ¿Qué les pareció a ustedes, amigos? Recuerden que si a ustedes también les gustó este video y este look, pueden regalarle un like.
También pueden comentar en la parte de aquí abajo lo que ustedes quieran, si es que les gustó esto, si quieren que haga más looks con tonos plateados, comenten aquí abajo. Y si es que tú todavía no eres suscrito a este canal, recuerda que puedes hacerlo dándole clic al botoncito de aquí abajo que dice suscribirse y luego le das clic a la campanita de notificaciones para que YouTube te dice cada que yo suba un video. Y eso ha sido todo por el video del día de hoy, amigos. Yo les mando un beso. ¡Mua! Y nos vemos en el próximo video. Bye.